Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Star Wars Battlefront uff Pälzisch. Un heut mache mer jetzt hier im Gefecht Kampfläuferangriff. Oh, oh, es is doch mehr als gedacht. Ich hab echt gedacht, es wär weniger. Ah, do hämmer noch ordentlich was vor uns, ihr liebe Leit. Ich hab echt gedacht, es wären nur zwo Sache hier. Weil Mission, ja. Okay, sieht wohl aus, als hätt mer doch noch e bissel mehr vor uns. Es wird wohl doch noch net die letscht Episod. So, mir machen erscht mal Außenposten Beta. Die Truppen der Rebellen müssen alles in ihrer Macht Stehende tun, um sich gegen imperiale Kampfläufer zu verteidigen, die sie vernichten wollen. Das Imperium muss seine AT-ATs bei ihrem Vormarsch auf das Ziel eskortieren. Okay. Dann mache mer das doch mal. Ja, ich hab jetzt echt gedacht, es wären nur noch die zwo Sache hier. Aber tatsächlich is es doch wesentlich mehr noch als gedacht, ihr liebe Leit. Das is ja echt heftig. Sieht aus, als wär das Let's Play doch noch e bissel länger. Tja, hätt ich mal vorher reigucke solle, ne? Statt euch in de letschte Episod nochmal Bammel zu mache. Ja, das is die letschte Episod morge. Tja, vun wege, nix do. Das hat ja doch noch ordentlich was parat für uns hier. Okay, gucke mer doch mal, wie der Außenposten Beta so abgeht. Un was uns do erwarte wird. So, bisher hab ich alles vun der erschte Episod bis heut am Stück uffgenomme. Also do hab ich halt richtig durchgezockt, vun um 1 bis um, jetzt hämmer's kurz noch der halwer 6. Do hab ich schon ordentlich durchgezockt heut. Do hab ich richtig Uffnahme gerisse, seh ich. Un ich bin tierisch gespannt. Hier nemm ich mal wieder Imperium. Es wird einfach mal Zeit. So, schwerer Blaster nemme mer doch ach. Un do wär ich doch eher für das hier. Okay. Gut. Dann stürze mer uns mal wieder in die Gefechte. Okay, halte die Uplinks offline, um Bombenangriffe der Rebellen zu stoppen. Verteidige den AT-AT während der Bombenangriffe gegen Attacke der Rebellen. Wenn der AT-AT überlebt, hast du gewonnen. Okay, probiere mer's doch mal. Dann bin ich jetzt mal sehr gespannt, was do wieder auf uns zukommt. Attackiert ihre Uplink-Stationen. Die Y-Wing-Angriffe müssen aufhören. Schaltet ihren Uplink aus. Okay. Wir geben unser Bestes. So. Oh, toll. Wir sterben schon hier. Und hinterlassen Fußspure. Sehr schön. Deaktiviere den Uplink. Okay. Wir probieren unser Bestes. Was ist das hier? Power-Up TIE-Jäger. Cool. Okay, die Dinger soll mer offline halte. Wo sind se denn? Ach so, das sind die Rebelle. Okay. Alla hopp. Na dann. Komm schon. Schweinepriester. Und intelligente Rakete hämmer noch gekriegt. Rebellen-Uplink deaktiviert. Weiter nach Plan. Ach, der mit dem Schrumpfkopf wieder. Bäh, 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 bäh. So. Gut, wieder einer kaputt. Und weiter, weiter, weiter. Und wieder voller, mal wieder voller Gesundheit. Mal gucke, wie lang noch. Do schießt noch was. Gut. Okay. Laut unserer Scanner haben die Rebellen eine Uplink-Station aktiviert. Wie, die haben e Uplink-Station aktiviert? Runterfahren, ja, das müssen wir. Autsch! Irgendeiner schießt mir hier die ganze Zeit ins Kreuz rei. Der Rebellen unterbrochen. Autsch. Operation wie geplant fortsetzen. Okay, Tanke Cora. Schaue mer doch mal. Herunterfahren. Oh, unsern AT-AT kriegt aber ordentlich auch grad auf die Fresse. Nee, unsern AT-ST war das nur, Gott sei Dank. So. Herunterfahren. Bin schon dabei. Die Rebellen kontrollieren die Uplink-Station. Wir müssen sie deaktivieren, sonst nehmen uns ihre Y-Wing-Bomber aufs Korn. Ja, ja. Bin gleich da. Beziehungsweise bin fast da. Bomber der Rebellen haben unseren AT-AT als Ziel erfasst. So. Ups. Okay, das war ziemlich blöd. Das war ziemlich blöd. Noch emol rei. Noch emol schnell, schnell, schnell. Dummel dich. Intelligenti Rakete hab ich ja aa noch. An. Boah, Alter. Die Rebellen haben den Uplink aktiviert. Vorrücken und abschalten. Ein feindlicher Bomber hat unseren AT-AT als Ziel erfasst. Alter Falter. Mol hinner den annere AT-AT verstecke. Bis unser Gesundheit wieder hochgeht. Gott, jetzt kenne mer wieder vorrücke. So. Gott, do hie muss ich. So, den Scheiß fahre mer jetzt mol wieder runner. Wir haben den Uplink der Rebellen unterbrochen. Lasst nicht zu, dass sie ihn reaktivieren. Ja, ich bin schon dabei. Gut. Die Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie abschalten. Ja, Schrumpfkopf, bin schon dabei. Y-Wings im Anflug. Deckung! Unser Kampfläufer ist ungeschützt. Haltet die Rebellen von ihm fern. Ja, was ich alles mache soll hier. Unser AT-AT ist noch für kurze Zeit ungeschützt. Ja, wo is er dann, unsern AT-AT? Ah, do is er. So. Gut, do marschiert er rum. Die Geräusche sind ach zu geil. So. Gut, um die Station scheinen se wohl sowieso hier zu kämpfe. Aber die kenne mer relativ gut halte, wenn unsern AT-AT dann herkommt. Der braucht halt immer nur ewig und drei Tag. So, einer weniger. Den Scheiß müsse mer ach noch runnerfahre. Die Rebellen haben Y-Wing-Unterstützung angefordert. Wir müssen diese Uplink-Station deaktivieren, um Ja, schon dabei. Power up AT-AT. Okay. So. Bomber der Rebellen visiert unseren Kampfläufer an. Ja, ich bin jo schon dabei. Bin fast da. So. Gut, der is wieder offline. Halt du mol hier den Ort. Erfasst. Scheiße, das Ding müsse mer ach noch runnerfahre, wenn möglich. Intelligente Rakete wieder. Ah. So. Zu spät gemerkt. Und jetzt hier. Wir haben Ihren Uplink deaktiviert. Das müsste Ihre Bomber aufhalten. Ja, hoffe mer's doch mol. Ah, okay, AT-ST. Alter Falter. Also das hat jetzt schon wirklich was von em Kampf, von em Schlachtfeld, so rum. Alter Falter. So, do kumme se wieder. Aus ihrem Loch raus. Die Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Ja. Wir müssen sie abschalten. Kann mer schon denke, was für eine. Die tatsächlich net? Okay. Wieder die do drüber. Alla hopp. Also die find ich sogar noch wesentlich cooler als die AT-ATs. So, die mache mol wieder nix, die NSCs. Feindlicher Uplink deaktiviert. Also liegt's mol wieder an uns. So. Ja, do kummt schun unsern AT-AT. Un do drüwwer geht's wieder ab. Okay. Alter Falter. Die Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie wieder abschalten, um einen Angriff ihrer Y-Wings zu verhindern. Jo, unnerwegs. So, do is aa noch einer. Komm schun her. Un ich fahr den Schampel wieder runner. Un dann du. So. Operation befehlsgemäß fortsetzen. Ja, schun dabei. Okay, do hab ich jetzt wieder e paar Trooper hinner mir. Un wieder einer weg. Babam, bam, bam. Babam, bam, bam, babam. Another one bites the dust. So. Oder uff Pälzisch, Lewwerworscht löscht de Dorscht. Is e Lewwerworschtbrot, is e Lewwerworschtbrot, denn Lewwerworscht löscht de Dorscht. En sehr guter Rat, den ich hier jedem nur gewwe kann. Haben den Uplink aktiviert. Vorrücken und abschalten. Schun wieder. Wundert mich, dass se des do drüwwer net mache. So. Un wieder unsers. Feindlicher Uplink ist offline. Und jetzt holt sie euch. Die Rebellen schicken Luftunterstützung. Aufpassen! So. Du net. So viel kann ich der sache. So en AT-AT. Der steht awwer noch. Kampfläufer sind ausgefallen. Verteidigt ihn. So. Gut. Der annere AT-AT. Scheiße. Heieiei. Jetzt hämmer alle Uplinks. Zu ihren Uplinks vor. Wo sin dann die? Do drüwwer. Alla hopp, also weiter geht's. Puh. Ah, des sin die Y-Wings. Ja, ich bin anscheinend der Erschte hier in dem Gebiet. Un weiter geht's. Ich mein, immerhin war mol hier Rebellebasis. Kee Wunner, dass do sehr viel los is. Liewer weg hier, wenn ich vom Feind erfasst bin. Ah, do is noch en annerer Stormtrooper unnerwegs. Welcher Feind auch immer mich hier erfasst. Der auf jeden Fall nimmi. So. Upp, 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 upp. Die Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie wieder abschalten, um einen Angriff ihrer Y-Wings zu verhindern. Bin dabei, Schrumpfkopf. Sadala. Na, alla. Puh, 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 puh. Un weg. Un wieder weg. Autsch. So. Zielerfassungssequenz der Rebellen unterbrochen. Gut, einer weniger. Operation wie geplant fortsetzen. Der do drüwwe is gfährlich noh dra. Ach du liewi Zeit, nee, des kumm ich nimmi durch. Do kummt immer die Luftunterstützung durch. So. Un wieder unner. Gut. Laut unserer Scanner haben die Rebellen eine Uplink-Station aktiviert. Klein nimmi. Papp, papp, wieder zurück. Autsch. Schieß mer net in de Rücke, du Kasper. So. Un du aa net. Komm. So. Alla hopp, dann wieder do hier. Den do wieder runnerfahre. Immerhin wer ich do immer geheilt, wenn ich das mach. Uplink offline. Gern gemacht. So. Na? Wuff, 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 wuff. Jetzt krieg ich aber grad ordentlich uff de Sack hier. So, mir gehn mal in Deckung hier. Boah. Alter Falter. So, wieder geheilt. Dann könne mer hier weiter kämpfe. Feindlicher Y-Wing visiert unseren AT-AT an. Ach, der wieder. Irgendeiner schießt mer die ganze Zeit hier ins Kreiz rei. Scheiße. Das is wieder offline, das Ding. Alla hopp. Dann wieder heile. So, bisher bin ich ja noch kee einzigstes Mol gestorbe, was an sich schon e Wunner is. Und unsere AT-ATs geht's eigentlich auch noch relativ gut. Die Rebellen haben die Uplink-Station übernommen. Ach, die schon wieder. Deaktivieren, um einen Angriff ihrer Y-Wings zu verhindern. Ja, ja. Is ja gut, mach ich ja. So, ins Bää geschosse. Warsch grad defu. So. Hätt ich was Gscheits gelernt, wärsch net hier. Und dann hier. Und dann do. Laut unserer Messungen ist der feindliche Uplink offline. Gut. Okay. Alter Falter. Wir müssen sie deaktivieren, sonst nehmen uns ihre Y-Wing-Bomber aufs Korn. Ups, das war's dann. Von em A-Wing fertig gemacht war er. Okay, weiter geht's. Ah, bei der AT-ATs komm ich raus. Ja, die bewegen sich doch ziemlich lahmarschig. Aber ein sehr cooler Schattewurf. Also hier wurde wirklich an alles gedacht von der Animation. Das is sehr, sehr geil gemacht. Grad was die Umgebung angeht, find ich definitiv für jeden Star Wars-Fan is das absolute Gewinn und ein absolutes Muss eigentlich. Ach, du kannst echt nur staune, wie genial das gemacht is. Wir haben Ihren Uplink deaktiviert. Vormarsch fortsetzen. Ja. Huch, hallo. Verteidige Kampfläufer. Alla hopp. Jetzt hämmer alle fertig. Jetzt werden nur noch die AT-ATs verteidigt. Gut. Sieg! Perfekt. Das lief doch recht gut. Gut, do war ich besser als jeder andere NSC, okay. Ah, ich bin dreimol gestorbe und 88 Leute hab ich gekillt. Alla hopp. Gut, gut. Das lief doch gut. Dann uff zum nächste Gefecht, ne? Also zwee Gefechte, denk ich, können mer hier pro Episode durchaus mache, pro Folge. Dann werd's uns ach definitiv net langweilig. Aber ich glaub, für heit mach ich nur noch das eene Gefecht, dann loss ich die Uffnahme für heit sei. Dann hab ich nämlich fascht 5 Stunde lang gezockt. Ich denk, das is für mich ausreichend. So. Dann widmen wir uns mol der Dämmerung auf Hoth. Die Truppen der Rebellen müssen alles in ihrer Macht Stehende tun, um sich gegen imperiale Kampfläufer zu verteidigen, die sie vernichten wollen. Das Imperium muss seine AT-ATs bei ihrem Vormarsch auf das Ziel eskortieren. Gut. Dann mach ich doch mol wieder Imperium. Weil Rebelle is irgendwie immer das Gleiche. Jo, verteidig dich gege die Imperiale. Ja, das is immer so e Sach. Nee, mach mer net. Dämmerung auf Hoth. Sieht aber auch schon echt geil aus hier. Also denn, das Gefecht mache mer auf jeden Fall noch. Ach wenn die Episode dann e bissel länger als e halbi Stund geht. Aber dann is für heit ach Zappe. So, da. Komm schon. Ah, es lädt aber halt immer e bissel hier, das Ganze. Gut. Mach schon. Ich hab jetzt Bock druff. Ja, irgendwie will er net. Braucht ewig und drei Tag. Hämmer's mal bald. Jawohl. Galaktisches Imperium. Ionenschuss, Feuerbündel, Impulskanone. Ja, komm, mache mer einfach mal so wieder. Halte die Uplinks offline. Ah, wieder dasselbe, okay. Ja, das is mal wieder genau das Gleiche eigentlich, nur jetzt bei Dämmerung anscheinend. Und bei Schneesturm. Uplink-Aktivierung stoppen. Seht zu, dass sie offline bleiben. Alla hopp. Im Prinzip genau dasselbe, nur dass jetzt eigentlich Owend is. Schon etwas lahm. Power-up AT-ST. Gewitter erleid. So, das sind die Statione. Macht's halt einfach nur etwas schwieriger hier zu treffe. Aufgrund von Dämmerung et cetera. Uplink der Rebellen unter Kontrolle. Do is dann einer aufrecht, oder was? Ey. Hör doch uff. Hör doch uff, Mädel. So. Autsch. Au. Und sofort schon gestorbe. Na klasse. Aber ich kann mer schon vorstelle, dass das so als Kampf mit mehrere Leut online schon ziemlich Spaß mache kann. Das kann schon ziemlicher Fun sei, wenn mer dann solche Gefechte zu mehrere austrägt. Das is doch bestimmt ziemlich cool dann. So, und hier hämmer noch gekriegt. Viper-Suchdroide. Ein feindlicher Bomber hat unseren AT-AT als Ziel erfasst. Ja, ich merk's schon. Autsch. Die Scheiße mache mer jetzt erscht mal runner. Dann is das zumindest schon mal fertig. Den Suchdroide schmeiße mer gleich mal hier. Intelligente Rakete. Ey, verdammt noch mal. Das sind se, die Schweinepriester. Und schon. Gut, einer weniger. Und wieder einer weniger. Okay, Systeme sind runnergefahre soweit. Die Geräusche, die diese Droide machen, sind aber auch zu geil. Die Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie abschalten. Ja, welchen? Ah, den do drüber. Alla hopp. Nee, geh doch mal weg, Droide. So, am einfachste wär's doch eigentlich, wenn mer diese ganze Dinger einfach zerstöre würd, statt se ständig runnerzufahre, ne? Aber ich führ ja auch nochmal Befehle aus. Ups. Lauter Rebelle. Halli, hallo. Alter. Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie abschalten. Ja, ich gehe schon hie, Commander Schrumpfkopf. So, die sind aber desmal auch weiter entfernt, die ganze Uplinks. So. Wie befohle. Okay, das hat's trotzdem noch mache könne. Verdammt nochmal. Dann nochmal zu dem annere Uplink. Ah, der AT-ATs geht's trotzdem noch recht gut. So. Jetzt aber fix, Mann. Unser AT-AT wird von einem feindlichen Bomber anvisiert. Ja, ich arbeite doch dra. Knetkopf. So. Und runnergefahre. Sodala. Boah, Mann. Das Rebellenpack hat die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie wieder abschalten, um unsere Kampfläufer zu schützen. Schon dabei. Gewitter allein, das is aber auch schon heftig hier. Also ich muss sage, so rein von der Dämmerungsverhältnisse und so is es schon ziemlich heftig hier. Feindliche Y-Wings nehmen die Kampfläufer aufs Korn. Ja, bin doch schon dra. Y-Wings im Anflug. Verteidige den Kampfläufer, alla hopp. Schilde des Kampfläufers sind ausgefallen. Verteidigt ihn. So, ach du Scheiße. Hier geht's mal wieder ab wie noch was. Okay. Das. Komm schon. Einer weniger. Der AT-AT muss nicht mehr lange beschützt werden. Der Schildgenerator ist gleich wieder online. Okay. Gut. Und der lebt auch noch. Komm schon. Uplinks geortet. Alle Mann vorrücken. Puh, okay, das erschte Paket hämmer durch. So, dich auch noch. Und dann könne mer weiter vorrücke. Zu der nächschte Station. Kann ich auch unser AT-ST stärker mache? Nee, leider net. Okay. Aber do unne is noch was. Do is Ende von der Station in einer Eishöhle drin. Wie mer auch immer do online gehe kann in der Höhle. Aber irgendwie werden se's hiekriege. So. Gut. Kommt schon der nächste Gewitterputze wieder an. Die Rebellen haben den Uplink aktiviert. Vorrücken und abschalten. Jo. Der kann's auf jeden Fall net sei, aber den verteidige ich grad, den Uplink. Heil dich doch. So. Ey. Mistkerl. So, jetzt heil dich mal endlich. Ach, scheiße. Even Norden. Mistkerl. Operation befehlsgemäß fortsetzen. Okay. Immer weiter, immer heiter weiter hier in der Scheiße. Meine Güte. Laut unserer Scanner haben die Rebellen eine Uplink-Station aktiviert. Jo, bin unterwegs. Ja, das sind schon die nächste wieder von denne. Die hän se jetzt anscheinend auch aktiviert. Dann das Ding runterfahre können wir auf jeden Fall schon mal. Feindlicher Uplink ist offline. Jetzt holt sie euch. Dann den hier noch. Bevor dann wieder die Y-Wings ankommen. So, okay. Wurde auch offline gestellt. Gut, gut. So. Okay. Grubengemetzel hier nochmal. Alter Falter. Ich sollte mich e bissel zurückziehe hier noch. Okay, hier könnt ich relativ geschützt sei. Gut. Okay, ach, nix weiteres hier aktiviert. Laut unserer Scanner haben die Rebellen eine Uplink-Station aktiviert. Okay, dann kämpfen wir uns nochmal dort durch. Gut. Okay, bin dran an der Sache. Wir haben ihren Uplink deaktiviert. Das müsste ihre Bombe aufhalten. Ja, hoff ich doch. Alter. Kann man nicht mal bald, du Idiot? Gibt's da das? So. Okay. Do is der nächste Hanebambel. Ugh. Nick Brewer hat mich auch noch fertig gemacht. Die Rebellen kontrollieren die Uplink-Station. Wir müssen sie deaktivieren. Schon dabei. Sonst nehmen uns ihre Y-Wing-Bomber aufs Korn. Pienz net. Unsere AT-ATs geht's gut. So. Alla hopp. Dann wieder rein ins Loch. Wir haben ihren Uplink deaktiviert. Okay. Verhindert jegliche Reaktivierungsversuche. Sehr schön. Also die hätten wir ach durch. Okay. Nächste Uplinks. Feindliche Uplinks auf dem Radar. Alle Mann zu den markierten Punkten vorrücken. Ja, schon dabei. Natürlich. Wenigstens is es net de Schrumpfkopf. So. Oh yes, is er leid. Aber wirklich, die Umgebung is der Hammer. Das is absolut grandios gemacht. Hey, schießt mer hier wieder ins Kreiz. Du wieder. Mistkerl. Owen Keyes. Die Rache des Onkel Owen. So. Und. Ach du liebs Herrgöttel. Laut unserer Scanner haben die Rebellen eine Uplink-Station aktiviert. Ich hätt mich ganz gern geheilt vorher, aber okay. Dann heil ich mich halt net. Gut, nur wie weit von hier? Hier irgendwo noch. Hallo? Wo is es dann, verdammt nochmal? Alter! Ich werd grad e bissel närrisch. Ach, ne, du. Wir haben Y-Wing-Unterstützung angefordert. Wir müssen diese Uplink-Station deaktivieren. Boah, Alter. Um zu stoppen. Das war e paar zu viel jetzt grad. Die als Ziel erfasst. Ja, aber denne geht's noch relativ gut. Ich überzeug mich grad selber davon, wie gut's ne geht. So. Dann weiter vorrücke. Dann gucke mer mal, wie mer das jetzt ausschalte könne hier, den Schampel. Dass die mer gleich so viel Schade roppe müssen. So. Autsch. Die Bomber der Rebellen haben unseren AT-AT als Ziel erfasst. Das gefällt mer net so gut. Noch einmal weg mit. Ach Gott, was blökt denn der da rum? Honolulu Solo. Is ja gut. Ah, da muss mer in die Höhle runner. Okay. Gut. Na dann. Ey. So. Die Rebellen haben die Uplink-Station übernommen. Wir müssen sie deaktivieren, um einen Angriff ihrer Y-Wings zu verhindern. Ja, das is wieder de Schrumpfkopf dra mit Befehle gewwe. Den würd ich mal gern sehe hier, den Commander Schrumpfkopf. Es tät mich mal interessiere, wie der aussieht. Okay, schnell. Und mach mal. Bevor ich abgeknallt werd. Rebellen-Uplink offline. Gut. De nächste is aber auch wieder dra. Ja. De nächste is auch wieder offline, ja, online. Den müsse mer auch mal schnell wieder offline mache. Und am beschte noch, bevor die Y-Wings angreifen. Jetzt aber fix. Hopp, schnell. Ja. Rebellen-Uplink gestört. Aber noch erfasst. Schade. Okay. So, die kann mer ja eigentlich fascht kaum von de Stormtrooper unterscheide, nur dass die kee Helme uffhän. Und net allzu stark die Panzerung. Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie wieder abschalten. Boah, noch schier von meinem eigene AT-AT zerquetscht. Okay, das war en Doppelmord hier. Alla hopp. Wieder der Uplink vor allem. Der Uplink deaktiviere und dann is ach gut für heit. Wir haben den Uplink der Rebellen deaktiviert. Lasst nicht zu, dass sie ihn reaktivieren. Ja, und sein AT-AT is eh direkt dabei. Das heißt, das war's jetzt sowieso, bis ich do bin. Ja, genau. Das dürfte mer jetzt ach gepackt hawwe. Die Rebellen haben die Uplink-Station aktiviert. Wir müssen sie wieder abschalten, um unsere Kampfläufer zu schützen. Y-Wings im Anflug. Okay. So. Gut, gut, gut. Verteidige den Kampfläufer. Jetzt sind's nur noch die AT-ATs. Diese Geräusche sind aber ach zu geil. Der Kampfläufer ist in Angriffsposition. Fluchtschiff ist in Reichweite. Okay. Da kommen se schon angeschlappt. Und die machen okay Springseile hier zwischen die Bää von der AT-ATs. Das sind eigentlich schon ziemlich mächtige Kolosse, die Dinger. In de Star Wars Filme sieht man se ja immer nur von weitem. Da kann man sich gar net die Dimension vor Aare halte, was für riese Dinger das eigentlich sind. Und siegreich waren mer ach noch. Sehr schön. Sehr schön. Heidewitzka. So, fünfmal gestorben, 90 Kills. Und 14.625 Punkte gemacht. Gut, das waren dann die zwee Hoth-Gefechte. Und damit würd ich sage, ihr liebe Leit, simmer für heit mal wieder am End mit Let's Play Star Wars Battlefront uff Pälzisch. Und morje mache mer dann nochmal zwee weitere Gefechte. Das Let's Play geht doch e bissel länger als gedacht. Und wir sehn uns dann morje wieder, wenn ihr wollt. Also machen's gut und bis morje dann auf jeden Fall wieder. Eier Yankee.